Loupi sil in leng in lhachaten, ei dia jong mun um ta chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset tolul Christa mel dei um chu. Mu ka nom, ka nom, van bana ding. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset tolul Christa mel dei um chu. Mu ka nom, ka nom, van bana ding. Lungdei lhatam te lengna mun. Lungthei lou ka dipdam me van dam khu. Leiset thei hin lhagao vin nei pui jin. Lal lungleng gam hoi chu ka ngai ngei je. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset tolul Christa mel dei um chu. Mu ka nom, ka nom, van bana ding. Ganchate dingin kikhenna aumpoi, tonsot Pakai koma ilen khom ding. Chua kikhen lungngai kana um talou ding, Zion langin kumkhua sa jing ta ding. Ilen nau le lhangin khen jongle, chung Pathen in nei umpi jing uhen. Nahung vailhun na ding nikho kasim jite, senlai nau bang kipan kanui nui jin. Tahsan chate dingin kikhenna aumpoi, tonsot Pakai koma ilen khom ding. Chua kikhen lungngai kana um talou ding, Zion langin kumkhua sa jing ta ding. I kipana mong pang alep jitai, ngaicheng ngaina solang pana hange. Lunghel lungdong lungngai kana umlouna mun, chung van gama kikhen ka um talou. Tahsan chate dingin kikhenna aumpoi, tonsot Pakai koma ilen khom ding. Chua kikhen lungngai kana um talou ding, Zion langin kumkhua sa jing ta ding. Kikhen louva ilen phat diu chu. Program bang dong um ding, amo le phat ding, hung gei hon i het lou va le, kan sei sa ma bang a. Hiche lai program a jao lou ahi vang a phat bang dong hon contact te kihet tua, program kipat na ta phat bang dong ding. Northern Churachandpur Veteran Football Club tin club khat hi kabol u ahin. Hiche hin Onmang, Helun kiti ho, Raju kiti ho hi naicha kihon jong kakilah lut u ahin. Hijeh chun hiche va hi kum 40 alhin lou ahile kila thei lou. Kum 40 a pat a chunglang kiloikhom na ahijeh chun amaho hi ningkum kum masa lah a chu kum 40 hung vang jam u. Hijeh chun khatvei nivei tournament kache khom bep u ahi. Hijeh chun kihon jong hin, ahen lang ho hi, keiho hin, tuhin, Kum 55 chunglang ho hi akichep lang hi akiboi tan, keiho hin organize kabolpi jam uvin. Hijeh chun naote ho, ball hung kichem chem a mo hai kiti jong hi, nisa ni ho hai lal banga khu, a dose themkhat khat kipe a kihaisah ti tabanga khu keiho jong hi, gollhang lai a ball kichep, upat nunga hi, kangkang a hi, veteran lai tia hi, kan bol uvin ahile, tuhin, nua kasei bangin, naote ho, langa Naonmang ho, Helun ho, Raju ho hi, ei dinga school chapang jong ana hi nalai hi. Chap kum lhomcha nalai. Kum 40 an kho kal phat louva cha jao thei tai tia hi kan jao sao le. Keiho jong amaho nung kathop lai tauva. Kolo hello a tua i boina jeh uva in da ga vai le. Amo kasa uvin. Akiloikhompi. Hiche club member ho jouse hin. Akihouvin pon khuna khat beh nei ute ti chu kan kibai, kan kikou khom uvin chutile le. Keima jersey number hi um soh kei hin. Ken jong, ken jersey um, amahon jong. Keima jersey number le, ka jersey u jong hi, ka form u hi, sum katu khom uva kakichoh jiu ahin. Tia chu, ama form jong hi, keihon, ama, tunia alhahna in a form jong kapedoh nom uvin na. Hia chu, ama uniform jong, kaloi hon in choi uvin tin, keihon jong kangaina uve, kangai uve, kalhalal uve, chukit le insunga aji acha ho jouse jong keihon jong kangaina uve, ahin napao thi jongle, ama member pi, pate lhingset set, club pakhat na umkhom keiho jong kaumna uve, naset na boi, aboina uva ma jongle keiho jong, napao khel in keiho jong kaumna uve ti, vetsahna dingin, pon khat in silpeh uving katin, chukit le, Saikul keiho tabang hin Saikul gam a jong khun, Saikul area, Veteran Football Association na um uvin chulai a chun, Pu Thangkam Lupheng ama hi, amaho team manager ahin. Keiho langa hi team manager dan a hi, manager ni ti hi uvin kapeh rei nalai a kati le amahon kei le, oi Pu L Haopu hi manager tai ma, manager lou um le sel lou kabon cha kei vang manager kahi uvin. Ahinla, ahen jep tia chu keini hi, mopohna jep kanei hen tia chu, tuin Saikul langa oi Pu Thangkam Lupheng le amaho association in jong, Veteran Association in jong, ngailutna tompo nan thot uvin hiche chu, hiche jong chu kan pu tha diu hin tin, loi ho hung doh uvin tin, hiche chu asunga gakhu tin, a form jong chu along chunga koi u tin, hiche chu aloinun, a memorial a kikoi nom le kikoi in tin, ahilouva e, ama het a, akanpi nom jong le akanpi dingin amaho insunga kanpi doh tauve. Northern Churachandpur District. Northern, Northern. NCVFC. Hiche hi, chima kache phat le, ama form ahi. Hiche insung mite na. Na kan ti la le no, chu ai lo ai le. Ama, loi te mela ka koi de na ti ai le. Program bang, bebek program ama te na. Jerusalem, ho jouse chunga kipa thu kan sei. Hon thu tamtah jong ka sei thei pon. David Pianpi numei ho, nudam hon. Ama ka nudam pau het jing na dinga thil khat kan ti nom ve, ti chu, ai bou ve keiho phat chu. Nudam ho khat ngun tin thilpeh hin pe doh ding ka tin, ti chu keiho phat, kichai na hi pai pai tang te. Ka kipah ve, keiho phat chan tante. Salem Pakai chu avahchoi ding. O neimosah in nasem salem. O nei mihemte lenna. Amaho hungin kajah phat in. Thumun ngaina in keima. Program hi sim tan te. Phat homtu ding Pandat Salai Chairman Execution Board kahi in. Phat pat taona hi Pa Thongkai, Treasurer, Executive Committee hung hi tin. Pute phat nahin pute langa panmun da dinga kilom khat hi sa i lem diu hin tin. Aban le CSO te phat hin tin. Hiche phat na hi ITLF hihen lang, JPO hihen lang, adang dang hijong le, amin cheh a kikou talou va hiche CSO phat na hi, aphan bana hung kitoh thei dinga kigongsa i um diu hin kihetsah uvin. Aban le atohkhompi ti chu Police Department ho hung hin tin. Houlimna District Headquarter Authority hin jui hin tin, chujou teng houbung te phat hin tin. Inneite phat hin tin, inneite phat kichai chai le mipi lasah khomna. Lathah number 22 nasah diu hin tin, chujou teng le kin thempu kona phat ni phat diu hin tin, tunia kin thempu a ipanpi diu hile, Reverend Onpao Haokip, Haopao Haokip hung hin tin, CFC Pastor pa hi tahsa damlouna anei jeh a, Reverend Haopao hi phat hung chang ding ahitan, tuin phat pat taona mang ding pa. Eingailu, eilungset u, hing jing vana um ka Pa u Pathen. Pakai, kachenna vannoi leiset hi nasapsetna mun, leiset chunga ina lai jeh in, gal le tol, lou le boina jat chom chom tin, nitin in katoh uvin. Janhi khun jong chulai muna kasopiu, kangaitah u Pa Onmang in, aleiset hinkho eina mollimsan uvin. Tunin ka Pathen, ngailu uving kating, lungset lheh u jong nabol thei dang imacha kanei tapouvin. Kabol thei sun u chu ka Pathen tuni khoa ama long koh uva, kakoidoh tailou hi bol thei dang kanei talou jeh in, houbung in program kahin gong uvin ka Pathen. Hiche ka program gon ho tu phat a hin pan ding kahi tan, lungset tah a nangma in ka program te ho hi abul nei patpi uva chai tah a, go le dai hin nang eisuboi thil thil chom chom ho kon nangman neidaldoh uva, naloupina dinga chu, chutah le insung mite dinga jong, apa uvin dalha teng le, aladam nalai ho cheng insung mite lungmonna lhamonna napeh a, ka program hi naloupina dinga nangma in abul a pat a chai tah a nangman neilamkai uva, thusei ding, lasa ding chutah le adeh in minister pa jong nangman nahin manchah a, ka Pathen, hiche ka program ho hi nangma loupina kachai theina dingin, na Lhagao Theng umpina panpi ngai in, napanpi ngai jeh a neichonset le thi dinga kaum lai tah uvin, athisan mantam tah lhatdoh Pakai Jesu min a kom kataona ahi. Amen. Pute phat akichai chai le abana lu pai thei dinga kigingsa in umpi diuvin CSO ho chu ikitem uvin ahi. Tun pute phat mang dingin ikou tauvin ahi. Tin aban ban in saulou. Tuin District Headquarter Authority ho phat in pe taute. Gamsung boi ji, muntin boi jong leu hen. Tunia sopipau, Momang up thei dinga, sa le lhanga hung kalson, u le nao ho jouse nabonchauvin, District Headquarter Authority thakhel in chibai kahin bol soh kei uve. Thina man ni hijongle, Pathen jal a ki-up thei le kilom tah a kivuidoh thei dinga i um jiuvin, amasan Pathen thangvahna i pe masa uvin. Mamang hi kana het vang hin, gilten kana hetna hi anai nalai jin. Apa hi sona kana hetsa ahi. Ama hi Pa Jampao cha ahi ti kahetna hi nai nalai ahi. Kakoma hung ni hin aloinu toh hungin athusei hi kasumil lou khat aume. He u, kei hi nin hetthem diu ahi, ati nai le. Ipi jeh a chu nasei ham ahiloule, nangma individual a natup um ham kati le, ahipoi. Frontline langa lhai jing kahin, itia iti kihelou ati. Hiche thucheng hi kagel jing nai le, tujan ni chun, o, hichepa hi themkhat hi ahet khat um a, lungin ahet um a, kilom tah in nin vui uvin ti hitante, ti hi kalunga aumin. Idam mama jengin, adeh in veng sunga hin ama hi football peh lam athanom in, youth club lang gollhang ho hin, tuni chan hin angailu uvin, athi jong hi it mama uvin, it cheh jong leu hen, youth club lang hon jong a-it mama uve, ti chu kahin phongdoh in. Police officer ho, department ho, aloi ho chu kei vel din um talouva, jong pei pei dingin gotsa ni um utin, tun PPO phat napeu te. Lamkai pu chun PPO min in kahin, PPO lamkai, General Secretary Manipur chu kahin hijongle, tunia thipa hi, kapa neo te chate hi, alangkhat na, Kuki Inpi Manipur a jong natong kahin, Kuki Inpi a katohkhompi ho chu ahung lhungsoh naipoi, jongle non phat mang tauvin tin. Tuchung sopipau, chapau, naopau, nupau, Onkhomang thina hi, jan hi chun keiho jong Kuki Inpi meeting kanei laitah un phone ahung in, hitobang thu aume ti chun, keiho meeting a jao thei talou kahung doh in, jan lha ni boi uvin, tu jingkah in pung 9 a police SP office a government in lhahna nei, jan lha news kavet nai le, Meitei hon ama hi Kuki thingnoi miho kithopi a chena a thi ahi tin nasatah in alim jong so uvin, Moirang Police Station a um Onkhomang chu tin akikap dih tai ti asei uvin. Pohna chom lheh jengin. Ahin chilang chu kasei nom pon. Tunia thipa hi a upa Chongkhao ana thi tan. Abana anu thi in, apa thi in. Akho hi S Mol Cham, Yaingangpokpi kom kho in, amaho jong gal le tol in hung galkai thei tapouvin. I gamsung u hi, tuchung i boina u hi, athi jouse hi nam ngailutna thi in lau tin. Abana kasei be nom chu tuchung i gal u hi, eiho deiman a gal soh ahi tapon. Tarik ijat tam khat chun UNC Naga ho toh kikhel uvin. Chumasang chun Meitei organization ho toh kikhel uvin. Tarik 3 ni in hilanga rally iche uva ahile, All Manipur a che hin Churachandpur a boina hung soh tan. Boina hung soh pet chun, ahung soh ni hin Kuki Inpi Imphal a um sese toh, MLA ho thaphat toh, namgol ho toh hin mun khat a kihou meeting kahiuvin. Ka meeting pet nung chun hilanga thilsoh chu TV a kave uvin, WhatsApp a nan lha u kave uvin. Katou khom nau chu Pu Letjamang le Pu Chinlunthang, keini pen dal tange, CM pan in sol sol e tia lang kidal sa. Hitobang hi boina sangtah ito diu jong hi. Kiboi lheh jeng jongle chan hi toh ding kana gingcha pouve, keihon jong. Meitei ten tarik 2 ni in counter economic blockade ibol khum tauvin. 3 nin gal ikipan kha tauvin. Imphal sung 3 jan in keiho jong pung 8, pung 9 kakikhen uvin in kajot uva hi. Veng veng jouse chu kihom uva an bulu uva ahitan. Hichan geiya gal a ethnic cleaning ahilou le nam khat suhmang hel ding kiti hi adih tapoi ti hi akigel dan. Meitei CSO ho toh kikihouvin, jingkah le toukhom le, jingkah toukhom le ngah sese chu sepai camp lhung man louvin, boina tamtah katoh uvin. Keiho jong hi thi le hin kikal a hung doh chu kahiuvin. Adeh in Meitei CSO, kei Kuki Inpi Imphal kum 8 kum 9 kana poh sung Meitei CSO ahilou le MLA jouse toh kihei. Phone ana bol le jeng le, phone bolna van sei pen u chu. Tunin kasei doh nom man hi. Phone a jong recording kikoi nalai in, Meitei CSO hon ana bol uva hi, Doctor Achouba chanu nungah khat chu Churachandpur a posting ahin, hostel a rape nabol uvin nathat tauvin. Along chu tun mong hung lhui tan, hijeh chun Meitei te kakipat diu ahitai tin. Hiche hi tarik 4 ni ahitan, ana seinau hi. Tarik 4 ni a hi, keiho hi sepai camp jong jamlut thei talou gamlah a, phailei lai kichel group lah a chu kajao u ahi. Hijeh, i um nilhum kei uvin, jan khovah i um kit tauvin, chatdoh thei louvin ka um uvin. Hichan geiya chu amahon ana sei u hi. Meitei numei duty che tah a tha jeh chun Meitei hon meithal kakilah u ahitai, police station a ti. Tarik 6 ni hin, 5 ni nilhah lang hin ana bol kit uvin. Breaking news a Meitei numei 37 chapang khat jaona rape nabol uvin nathat uvin, alung u mo hung lhung kit tai. Hijeh chun galpi kabol diu ahitai. Kuki ho lakh 5 bep nahiuvin, keiho Meitei ho lakh 15 kahiuvin. Hathan kithat u jongle, keiho lakh 5 thi u, nangho lakh 5 nakichai diu ahitai. Tua hi katha gam ding ahi ti hi Meitei lamkai ho tamtah in ana sei uvin. Achaina chun phone jong kilah nom tapon, hichan gam ho chu kiboi tan. Ahile, i gamsung u thu hung boi hi, nang le kei nop jeh a kipan ahipon, i gal u hi amaho kigosa ahi. Chule, i gam ho hi avet la lou ahi. Force a lah teitei ding agot un Pu Ginchan kin. Ahin Pathen jal in, amaho in ni nga kah a katha chai ding ahi ti tuchan geiyin Pathen jal in lha a ana mang che tan, Pathen in umpi uve ti toh isuhmil lou ding kati nom ahi. Hichun muntina nu nao chapang ahilou le mipa minu meithai nu tao le hichun Pathen in umpi uvin, amaho gel a eiho tha jou kei ding ti ahi uvin ahi. Chule, kanam mi ho koma tuna kaseidoh nom khat chu, phone a hi ipi dinga Meitei ho toh nakihou a, min peh ma bol a, jat jat lha ham chi, ibol lou diuvin kati uvin ahi. Thu helou hon Meitei ho toh kimoh hou hi. Kahet chu kahet pon na, chi a sei ho, phone a sei ho sang ho thu kahet chu mai thei u hi. Meitei kiti le minister, chief minister gei a kakihet u hi. Hijeh chun ahivangin ken khatcha phone u kala tapon. Phone a mi anop nop in kihousah uvin, mi adei dei seisah uvin. Jan khat jong khat ahung kilha kit in. Natjang langa kan chen e ti khat na ngai kha le Thangboi kiti khat. Thu sei thei lou ding ahile mo sei sei pou te. Point a mi toh kinel thei lou le mi toh kihou pou te ti. Chule atoh phei usin press a thu sei in chong bol pou te. Lamkai kinganse ho nganse ta diu te. Lamkai ho tahsan phan ho le lamkai ho chun lampi thi na gam na kibol pon te ti kasei nom ahi. May 16 in Aizawl a meeting kinei in, 17 in kinei in, abana Zoro toh kinei kit in, Shillong a kinei in, Guwahati a kinei in, Aizawl a kinei kit in, Manipur a mun mun a kinei kit in. Hichun lamkai ho hin lampi thi gam na ding chu bol pon te. WhatsApp dunga nam lamkai ho dem le le ho jong hin bol pou te. Ahi chu ichan gam khat a genthei nasatah a, kon jong bhara pe lou ta atamjo hi. Nam sunga lamkai tutun gasei le kim lamkai ho atamjo phai a um kahi, ven langa um pha pha, ngan kang pu pha pha um. Atamjo ene lou kihal a, i von i kia le, i toka se se thong kiyam doh ngan kin na. Ahivanga chu koima koma sum kithum lou, tuni chan geiya, i lhai lhai hi na. Hichun lunggel hi, i mo sei sei le, keiho jong, mihem kahi lamkai ho chu aching kahi pouvin na. Hijongle nam sunga, jat dang nam dang kihou ding a ki um hi. Hichun Mizo toh kihou in, Chin te toh kihou in, Bangladesh a toh kihou in, na koma kasei nom chu. Thuguh tamtah kisei. Chu jouse chu mi Milham ho koma kisei thei ahipon. Ama vang ipan na diu chu, nang napan thei, front line a napan thei le pangin. Anona napan thei le pangin. Ahilou taona pang thei pang u te. Ahivang kidem bung u te. Chuti te kha chuti ti jong sei pou te. Jan hin jong kakihou kit uvin, in kaphalna a chu twichim twineh ngai poi, iphal bom diu. Meichot thana ngai tou diu. Tunai gal u tunia kichai ding gel hin, kum thum beh china lai diu. Hichun MLA ho jong sep lou, IPS officer jong sep talou. Igenthei nau sang mong mong anta. Hia chu ipi to ding ham, ima khang uva chu Pathen in ipui lou uva le. Tama jong ama government toh pang hita. Guwahati a meeting in Churachandpur a kon Guwahati nahung lou hoi ti, ila pet pet ni ticket ka chen ka ti ti. Delhi langa Liense hung uvin. Mister Haokip, nangin sei masa. Nang Manipur report napeh lou, keiho chang sei pou nge ti. Minute 25 ham kasei hi. Ahichan kasei phat chun, amahon news a kaya jouse, kale lang nasei ti. News chu meilhon abol ahi. Hichun, nahon news ho hi, a district district a sol uvin. Kagenthei nau, kahahsat nau hi uvin. Ipi a chu Imphal a kideldoh ho chu kithu kisei louva, hilanga Churachandpur a in halkhat kideldoh ho thu mai mai kisei. New Lamlen a building ijat kachan nom, Old Lamlen a ijat kachan nom, Haokip veng ahilou le dang dang Khongsai veng ijat kachan nom. Hiche a chu galpi jong hilouva, hilanga Churachandpur a neocha khat rally che a chu phai sunga jouse, houin kihal a kanei jouse kila ham. Veuvin, kathil ho jouse hi gari a kila uva tol u hi. Kamu u hi. Atol jou pha pha le, adei mo sei sei chu in toh hal tha ji jiu hi. Jong si het ding. Hichun thil kiti ho hethem louvin, mi koma, mi toh pao dang ho kakimo ho ho pou te. Tarik 5, 6, 7 in, IM tong kikhouvin, hoi Naga ho tong kikhouvin, lam chom chom a thil kitham ahi na. Ahivang itham jouse chu ihat mo phat i mu ding lou hi ni. Example khat sei katin, tarik 4 ni hin sopiu Semcha Gangte hi. A in a kha thil khat pha pan kipah lhai le, Game Village a um hin, Game Village a police outpost a chu meilhon um ta pha jam le, police hon hu tala nusat uva, avo uva, apui phei uva, in kala a chu gas toh kan be uva, gas toh pu ke tha. Hichan gei a chu hinkho kibong hi. Houin a hi, Christian hi vin, Jesu ke. Houin a hi, musical instrument hi tamjon kinei hi ni. Sound system ho. A gari an kipui uva dia a het jou phat phat chair adei le ho chu na hal tha ji jiu. Hichan gei a hi inei gang kichom a mi kithet hi. Inumei ho rape kibol e. Video imu uve. Video a kimu masanga chu kei Churachan, Guwahati a kaya, Guwahati a kon Aizawl, Aizawl kon Churachandpur kong hudin. Hiche ho chu akho ho hung uvin. Lamkai khat in nakoma report kapeh diu tin. Rape abol u masang uva hi apa avo uvin. Akikana kivo pa chu namu diu. Ahi chu hu a chu numei ho chu chapdoh uva, amat uva kiva suhlhap uva ta chu kichepna ni. Anaopa khat hu a che kila tha kit. Khat nu jong hi Imphal a ama kho hephalou. Meitei gang a um jong kitam jin. ATM a sum ana po uva ngari jan mol a khu. Meitei nupi hon Khangem pali a khu bo ta bo bo chai uva Meitei ho gol a pusa jam apo uva. Amanu nasei chu ni tha uva jong na kalung hi. Father ho, sister ho taona mun khat um chilai in a chun ni koi kalung vang ni sial pi tan tin. Abol chai chai uva amanu hi kili tha ama ho kihou le ta hi. Hung jam da pangal auto khat an tha, nang pu pia kikoi. Hitabang itona chung uva hi, tuni a Meitei langa panga CID a pang tamtah um lai. Ithusoh ho, Meitei hon amu thei a. Chule CM pa thot jing, minister thot jing, Meitei loi le gol kani ta, sei ho hin, ahithei le nabol talou ding kati. Eiho kitup lou hi, ama kithu het lou hi. Hichun thil kiti jouse hi Pathen het ngai in, hetchen lou thu mo sei sei lou ding. Ilamkai ho ipi gel helou a thu WhatsApp dunga kidem hi lunga ta ding kati ni. Ibol thei pen u chu Pathen koma ilamkai ho ata, itaopi diu. MLA ho taopi diu, i officer ho taopi diu. Kuki Inpi in thu kiso in, gamdang a um jouse kile uvin, officer jouse kile uvin, ipan khom diu hi. Igam a thi ngam lou le thi diu, mi gam a um a chu nom kisa jo mai pon, ti hi kisei hi. Tunin, ahung la, ahung nai lou insung mi hon jong hil uvin. Mi gam a chen chen sa u, igam a thi khom u te, pang khom u te ta ji bol diu. Ikihil to diu. Hijeh chun tunia thipa hi pasal lungset a thi tin kala in, insung mite ding chun kagel in, jan khat a unu jong kakihoupi got le, aman khula program man jeh chun kakihoudoh thei pouvin. Kei dinga chu ka insung mi momo hi pai ding jong ahipon. Ahinla inaopa thi vang chu nam min a thi in ken pi vang tumin kalam chu pon. Tuna nam muna a thi in lau tin. Hijeh chun nam gal a thi in. Kei vang tumin kala thei pon insung mi. Hijeh chun tunia hung jouse nabonchauvin insung mi thalheng jong salam kahin peuvin. Kuki Inpi min jong salam kahin peuvin. Chule ina mu sa nai pan ding kile, ka sei nom a, ka sei tin, DC pa le ma ha u ve. Ipi jong le thina kiti hi, nikhat le eiho le thi thotho ding hi. Ahivang, ka sei nom chun Naga kal lai jong genthei hahsa kithon KSO president an kipon chilai jong chun. Ichan gei ham a thilong kilo thei lou na. Tunia Imphal mo nga a thilong pu keiho thei le ni a chai ho ga gel lou vai le. Insung mi ho iti imu thei dem ti. Atong khalou ho, ane, ato khalou ho, igeldoh pi diu, taona neipi diu kati nom e. Hichun Pathen in phatthei boh in tin, ina mu Pathen in iumpi uvin tin, taona pang ha pan hou tin, kidem to pou tin, kiseise to pou tin. Hichun lamkai ho lunggel jong aphat lou vai le, ola kihil to ding chu aphan ti sei ngai in. WhatsApp dunga kidem va, WhatsApp dunga kihou hi bol ta pou te ti, last in kasei nom in, seikhel sei vang le, Pathen min kingaidam ta kipah e. CSO ho hi koi koi in phat aman ding ham, ITLF hen lang, JPO hen lang, koi koi jong le phat mang ding jouse chu aban ban a hung kilha ding in, amaho phat neipe tauvin ahi. Kuki Inpi hen lang, koi jong le. Amasapen in thina chung hijongle kihuhto thei a ikoi uva. Chuteng le boina tampi sanga jong poimo sa a, tunia isopi pau Mamang gal a hung jouse nachung cheh uva kipah thu kasei in, vasei dingin it's very hard to accept na. Pom ahahsa mama jengin ichung uva thil lhung ho hi. Kei jong tuni chan nilhah chun kahungin, kalung na chimseh in kakap in. Ka it mama jengin, keima hina jal in jong insung level a unu tahtah a einei ahin, ken jong kanao tahtah kanei ahin. Chuteng le, chulanga, Moirang a aum sung jong hin, ama toh kitho hin, thil boi tampi hi kabol khom ji lhonin, kangailu mama jengin, thank you very much, sir, SP, DC. Thank you so much for the wonderful concern you have shown to us. And I will take it an opportunity to say thank you to all the officers of Churachandpur base officers, as well as the security forces, as well as the police personnel, SP and his staffs, let me say. Amaho chunga kipah thu iga sei u hin tin, eipao in hin continue kit ning kating ache ti chu iga kipah thu kaga sei u hin. Ana mama jengin tuchung Mamang thi hi Kuki Women Organization for Human Rights in jong kapuna mama jeng uvin ajeh chu police lang toh kisai a officer ahi jeh hin, keiho organization toh hin thil tampi kana sei khom u. Mi hetlou kal a inam sunga tampi boina ding ho jong hi gal masanga pat a jong Mamang toh hin kana suhtoh u thil tampi aumin. Adeh deh in khulang lhanga eimi numei ho kibolsetna neocha cha ho jong hi ama toh kitho a ana kitekar ahi jeh hin. Kapuna mama jengin insung hina jal jong ahin nam level a ahin jong kapuna mama jengin hichun jan lha hin kakap hi kabang thei pon. Kanung langa tounu te ho khenkhat chun, "He nu, nakilom mo sam e, nang alunglen penpen a nakinei a ibola hin pang lom lom a chu nakap ham?" atin. Kakap lhah lou ahile, kalungthim na val ding ahi jeh a kakap lhah ahin. Lungna chimsetna kakap jeh in kalungbon among domin, ka it mama jeng uvin chuti chun, iva ilo diu ham, henge, chilanga sei dinga chu government mi ahi chen tah in iheuvin. Hijongle ama gu hilouvin jong tuni nikho nute le taona mang ho koma kasei nom chu frontline ho dingin, eiho nam sepai ho ding ti tabangin itao jing kei uvin. Tuni nikho hin itaonauva ibelap kit diuva hin igam sunga um police ho hita ta chuteng le, koi koi kahepoi, ei guard uva pang Assam Rifle ho kahepoi, IRB kahepoi, government agency langa sepai ho dinga jong hi Pathen henga hatah uva itao be diu ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Ajeh chu amaho hin gamsunga ngahna ban uva eiho a dinga hi, frontline a ding ho jouse hi, ipi ti sei ding ham, hiche hi misinterpret bol da u hitin, a sepai langa amopohna bana chu inam mi hina jal a jong eiho dinga pan nasatah la ahiuve ti hi sumil lou hela, sepai ho a ding, police ho a dinga jong itaonau hi athah igeldoh kit diu ahi ti chu kaga et nom hi intin, tuni nikho in Kuki Women Organization for Human Rights in Mamang hi ka it mama uvin, nam, atohna langa hon jana sangpen apeh ban uvin jong, eiho in amaho tobanga chu salute ipeh theilou u ahin, eiho dan dungjuiya ibol thei pen u umsun chu ingailutnau vetsah pon ikhu hi hung hi jeng ding ahitan, hijeh chun, a insung mite, naote ho jong lungneo hih un lang, hitobanga nam a dinga, khat sepai langa dinga galhanga athina bana jong ama hi double a, anam dinga jong thi ahi ti hi nam pumpi in kihe ahi jeh in, ngaisangna sangpen akinei jin, ipi ham athina man hi manpha chungnung pen in akipom e ti hi seidoh tabom in, nute ho in, Kuki Women Union hintin, Human Rights hintin, kithokhom in, bolthei umsun in pon khat hin khu um kating, chuchu kajana sangpen u le kavailhahna pen u hitante, kakipah e. Sopi pau, ahilou keiho dinga katohkhompiu Mamang, jan nikho a online of duty a ahinkho hung bei thu chu kana jan, kei damlou a tulai hi chuti kalah hi. Phamo kasa in, kaloi ho muntina um ho, Kangpokpi a um loi, ahilou le Moreh a um loi, muntina kithe cheh kahiuvin tulai tah hin. Lamka um cheng cheng sese hi. Ajo lamkai nun asei banga chu, keiho sepai hina duty toh gom, ahilou le ipi ham khat toh gom a chu duty hi kilhakang theilou a, phatseh a kitol jing kahiu ahin. Kagel le tuni hin, hitobang hi ichung uva chu ding hi, adih in keiho police organization a, kalungmit in kana gel jin, lungthom hona tampi kana nei in, tunin naopa Mamang chunga ahung chu tan. Bolthei le ma kanei pouvin, ama tohkhompi, pai pa kong ding tuni hin. Sang hung bol a hung phei vo, nabon din. Keiho Mamang holoi, hele, 09 batch, 34-35 basic course, NEPA training batch ho chu kahiuve. Tuni hin kakikim thei pouve. Keiho lah a, alamkai kaman jiu hi, Tongminthang Khongsai, sungnu a Bungmol haosapu kahi, ama jong Guwahati a kin khat na gajin doh in. Ipi hijongle tuni kho hin, keiho batchmate sese vang chu kahipon, atohkhompi eimi non-gazetted officer sese, police, Zamdar SI, ahilou le ASI ho cheng cheng hin, kin le bong a kakisuhto uva, tuni hin Mamang hi setvetna, aji acha dingin ipi hijongle lhomcha hijongle idon kham kham u hi, setvet u te tia hi hung vaikon kahiu ahin, ipi hijongle tuni kho in, ajo a lamkai nun asei bangin, nute taona manna ho, ahilou le an ngol taona manna ho ahin, kachapang ho khat asei chu, nampi taona kimanna jouse hin, police, IRB ho, line of duty a kium jing ho, taona kimanna hi, ahilou le taona ding item, program ho kavet ji teng ajao ji hi, akhutia le eiho duty chi da diu tam ti khat kaloi hon asei. Keiho jong hi tin le ha thu a nam a dinga pang khat kahiuve ahin. Tuna thilsoh hi Mamang in nam ngailutna a, ahinkho thisan atahsa aphal banga, aman ana phal ta jongle, akit abana hung che jing ding duty ho a ding jong hin tunin taona kangaichauve ti hi, ama loi le gol tohkhompi hon jong kahin sei nom uvin, mipi ho koma kahin tem nom uvin, ima bolthei kanei pouvin, tunin kangailutna vetsahna in, sum le pai neo khat khat kadong khom uvin, hiche kahin peh diu hintin, aloinu bebe hung kingdoh intin, mipi masanga kapeh nom uvin, chukit le pon khat toh tuni hin Mamang hi alung kakhu diu ahin, ipi hijongle bebe hung dingdoh intin. Hiche hi tunin Mamang dinga tohkhompi, aloi agol chengin, Keihon achom a contribution kabol u ahin, Bishnupur party ho loi achom in contribution abol uvin, hijongle kin le bong a kisuto kahi jeh chun, kisukhom kahi jeh chun, kabon uvin, platform khat a kabol khom thei tapouvin, hijongle achom chom a kahin bol u hijongle, kimlou tah hijongle, bebek in hiche hi, ama dinga, Mamang dinga loi gol seng in kahin bol u hi, eilungkimpi u hen lang. Chukit le ama dinga jong tuna katepna nom chu, nampi a dinga aloipa hi pasal hangsan ahin, nampi a dinga ahinna apeh ahi, ti joh a kilungmon dingin kahin temin, chutin neocha kahin peh diu hi, keiho ka program u chaina hung hitan tin, chu ama hin pe tang kate. Tuna lungkhu vin kati, keiho phat kachen hitai. Jabol dinga lom tah, tunia pasal hangsan Kuki nampi in ichan tauvin, lunghem umtah le it umtah ahi thu hi, Kuki Inpi Manipur mina hi kamchang khat, kamchang ni cha hijongle seilou a um ding kanom pon. Hijeh chun tuni hin Kuki Inpi Manipur thalheng in kahung dingdoh in, ajou a, Pu NK Mangcha sei jong chu ngaise thei ahi nan hijongle, aman insung mi hina a kasei ahi ati jeh in, Kuki Inpi Manipur in tuni hin loipau, inaopau, ichapau, gam le go huhna ding le ahung khangthah ding ichate hovin lungmonga Pathen ihou theina diuva ahinkho atohdoh hi hiche khel a manlu ding le mantam ding hi umtalou ahi ti hi tunin kaphongdoh nom in. Kuki nam mipiten tuni hin muntina um jousen ama hi i-it uvin, ilunghempi uvin, muntina um jousen thu tamtah ama itna thu ahin sei uve ti jong hi tuni hi kaphongdoh nom in. Tunin hiche lai in mun hi nangho a hihen lang chule anu apa achu hihen lang chule aji acha asopi a u le nao um jongle tuni hin kaphondoh nom chu ama hi Kuki nampi a dinga chapa deium tah, chapa hangsan chule nam a dinga kipedoh ahi ti hi kaphondoh nom ahi. Chule tunia athina hi athon hilou ding ahin, Kuki nampi in hitobang galhang kijihna min bua chu amin hi sutlutna um ding ahin, hijeh chun tua umna lai chule nam hangsan, nam pasal hangsan, boundary a chol le nan helouva, gilkel dangchah thoh a, thousi vaisi thoh a um ho, tuni hin isumil pouvin, amaho jong tunia iloipau in eidalhah nau chunga hi amaho jong athahbeh a kitilkhou va ahansan cheh na diuvin thu ipe nom uvin, Pathen in umpiu hen ti hi tunia hi Inpi mina kahin phondoh ahin tin, bolthei ima kinei pon, inam uvin, ina chepiu, ponkhuna chu kahin nei diu ahin, hiche masang chun themcha khat kaga seibe nom in. Kuki Inpi hi ajo a seipan asei bangin atamjo hi mun chom chom a kakithethang uvin. Kuki Inpi structure kahoimona ka uva muntina kithethang uva ahile Churachandpur a hin themcha khat bou ka um uvin. Tuni hin Umangcha ahin, Oipi Ngaineikim ahin, amani chu khat Women Organization for Human Rights a ahoulim le khat insung mi a ahoulim le kachang kahou hi khat ahi. Hijongle kei lai hin kachang in houlim jongle nampi ho jouse, Kuki nam mipi jouse a dinga hi tunia hi kasun nau le ka-it nau thu kahung phondoh ahi tia ilah diu hin tin. Lungneo louhel a, lunglen tah a, hiche lai insung le asopi ho hi kiletsah tah a, nam a dinga pasal hangsan hung kondohna insung, nam ngailu insung, sappao in kisei le nationalist insung ahi ti hi kaphondoh nom ahin, nikho dang phat dang jongle taonan hin geldoh hitin, chule, aumna lai ho ahilou ahile tunia hangsan tah a pang ho jal a hi, khopi sunga eiho hin hitobang phat ho iman uva lungmong a um thei ahi ti hi tunia kikhom jousen sumil louva amaho a dia hung taona iman diuvin achainan kahin sei nom in, jabolna vetsahnan nampi minin pon khat hin khung e, kakipah e. Ka ngailut vetsahna vang kalsong kahiuvin, ka convener pau hi aboi jeh in ahung thei pon. Kei toh YPA president pa hi co-convener kahi lhonin, YPA president pa meeting khat a kasol uvin keiho minin, kei hilanga kahung ahi. YPA secretary pa toh, kaloi khat le ni toh kahung u ahin. Tuni nikho in keihon jong bol thei dang kanei pouvin, kangailu uvin, kakhohsah uvin, kagelkhoh uve ti vetsahna a hung kalsong kahiuvin. Chomkhat kasei leng, Mamang hi kei dingin jati chom leng kasopi jong ahin, chubana kapohnat tampi aumin. Ama hi Moirang toh Khongjahkhai a hi atamjo a um jing ahi. Hiva hin Lamka lang ho iboi jouseu le accident ham, hit and run case ahin atamjo ahin. Chule ichapang ho ahung kingolsah uvin, Kokta lang, Moirang lang ngen ahi, ahung khosah lai un ama toh kitho ahi. Anti drugs level ahin, chuteng le philanthropic level ahin. Tamtah ahi ama hi hulang sese a khu panmun ala ahi. Adang ho chu ha lunglut lou hin, ajeh chu ei Churachandpur thu hi teng le Meitei ho adang dang ho chu en jong kiconcern nom lou, concern jong le ei dei banga ei boipi nom lou. Ama hi imi asa jong ahin, asa suel mi lheh jingin police ahi vangin. Hichan geiya pan ana kilah khompi in adih sen kei jong. Dammo a ka um jan khat hi iboi masat u. May, April lha, nilhah khat iboi ni jan u chun. Phai langa jouse jong koima lampi in jot ngam talou, kei la radiation bol a kache, kahung kile kilal lheh jing, in kalhun lou le, abana kalou neh ding kipolou. Kahung lou thei lou, escort thum ji la um lou, ei chu kon escort jong pe ding ham. Hinla in kalhun lou thei lou, hiche nilhah ho chun. Kageldoh in, ka phone a ahile, heu hung in. Bishnupur nateng hoilai nateng, nakichatna chan a kahung nga ding e, hung in, hung in. Eitin, chubang chu kaga geldoh le. Chom seina lou tuni nikho in. Janlhah in athu kajah jah in. Geldoh lou tin chan kageldoh in, social a dinga apan lahna police ahi jing vang ahi. Moirang phei, Bishnupur chan gei, adih sen, hilai district headquarter a Thangminlun le Mamang hi. Adang dang jong um nante, adih sen a. Kanu lampa Sunthong toh, amaho cheng thum hi lah a kon a um hi. Keihon jong phat chompi tah kanei u ahi. Hichan geiya pan la khat chuteng le galhang khat. Tuni nikho in athina chu on duty a government police a thi ahi nai. Hijongle a government duty bouseh, alo bouseh gel hin ahile ama khuva gal matong a gapang a gal gadou lou ding hi. Eiho jouse ding gelna a. Eini langa, eiho inam, anam huhna dinga hung pang a, a government duty jong a fulfill ahi. Hichan geiya pan la khat ahi jeh in, JPO level a jong kichom neisah thei pon, mi jousen akipona in, hiti a chu, tuni nikho hi bol thei dang aum pon, imatah in kithopi jong pon jongle, jongle ma le, ama hin, insung a hin avetkol atam in kahe in, akho haosatna jong khu, apa aum talou, a u um talou, ama kingai tabang ahitai. Adih sen jan ni athi kihet het in. Khotu hon ahin phone uvin. Kangpokpi district a thi ho jouse kakihou uva kakithutohna dungjui uva hi. Martyr ho lhanmol ding a cemetery khat kasem uvin. Adeh nia ambush a thi teng thum jong kavui pat u ahitan, hilai a chu kavui teitei diu hi. Ama hi Kangpokpi district a haosa khat, insung khat, family khat ahi jeh chun, kagam mi u ahi, tin ahin thum uvin. Ama chun ken decision kala thei pon. ITLF lang ho, Inpi lang ho kadong in. Ahiche bana akhomi ten ama kihinpi ahitan, ahithei le hilai kavui teitei ding ati kit uvin. Kaboi cheng in hijongle, lamkai ho kidong in, insung mi ho kihou in, lampi hi lhunna thei ding hi um jongle tu tadi hin akicheh poi, kithi be thei, tuset kitu be thei hi ti jeh in, sei thei thei in kisei in, tuni nikho in ahung jao jong um maithei, umlou maithei. Akho mipi ho ahin, alhang mipi Saikul lang ahin, Kangpokpi lang khotu ho ahin, asei thei thei in jong nommo sah kha vang le seipeh diu hintin, adinmun in, idinmun u natoh talou jeh a, ilampi u natoh talou jeh ahi. Hilanga jong, ama jong acheng, aji acha toh cheng ahi jeh chun, thakhat veve tia ina seipeh diu kanom in, hiti ho jouse igel a ahile pohnat um mama, ipohnat soh kei uvin. Hitobang galhang a service keu donlou a, anampi agam a dinga panla tamtah jong inei nalai uvin. Hiche ho jouse dinga jong hatah uva itao diu hi tuni nikho in. Ajon lamkai dang dang hon asei tan. amaho panlahna ho hi apan theina uva pang ahin, adang jouse jong ipan theina chu apan in lauvin adehset in. Eihon bel ding dang inei pouvin, state government, central government chan gei hin. Eihon central government kineppi jongle, eiho kineppi toh amaho kinepna hi kibang lou ding ahi. Itin iti jongle, eiho sanga chu amaho a favor joh thotho diu. Akhat te jong kinen joh thotho diu ahi. Tiho hi igeldoh uva ahile, Pathen tilou bel ding nei pon, nute ho, pate ho, pastor ho, evangelist ho hiuvin. Hatah uva, tah uva Pathen in ikitomona ho jingcha jong hi asung langa sei dingin, hiche ho lungsunga thu ahin sei a. Hichea kona chu aman lampi eisatpeh lou uva le tuni nikho hin ihin dohna diu, isochatna diu lampi aum thei mong mong pon. Thi le thi, hin le hin tia hi ihinkho phal a galmatong a idin uva, itin u, inan u tilou chu bol thei dang um pon. Hijeh chun, hiva pang thei lou hon jong taona ahilou le kithopi thei thei a pan, kithopi a pan ilah diu ti chu tuni nikho JPO mina tepna kanei hin tin. Kingailu lheh hen lang hijongle bol thei dang jong kinei pon, ngailut vetsahna nampon khat kahin silpeh diu hiche chu keiho phat hung in tin, chan chu kaphat tan. Program aban ana chal u hitin, tua hi inneite phat hung ding ahin, inneite nukhah pena hung kipeh nei sopi Onmang chunga lungsetna ahilou le atohkhompi ho hihen lang ipi jongle thilpha bol ho jouse chunga kipa thu asei nom u hihen lang ipi jongle thu jouse het theina ding uva amaho in anukhah pena hung kipeh ahin, tun inneite phat nape u hitin, inneite phat hung kichai chai le, lathah number 22 chu holdohsahna koi u hitin, chujou teng le kin thempu khat na phat ana pe diu hitan tin, tuin inneite phat ana pe tau hite. Kei tuni thu jong kasei thei pon, hijongle ka inneipon eidalhahna chunga chomkhat beh seilou ding chu themmo kakichan jeh a kahung dindoh nana ahi intin. Janhi a patna, akitohkhah muna patna, hin boipi ho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin. Tuni a jong, tabang tah a, chulai muna, naphat ong ho jouse, nasu ong uva. Keiho insunga dinga, ka inneipo, ahinkho achaina kho phat ding ho, nahung mankhompi jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin. Philanthropic lamkai ho, ahilouleh organization lamkai ho jouse jong atum tumin kasei jou poi, naboncha chung uva kipa thu kaseiyin. Houbung mi ahin, akoi koi ahiuvin, chuteng le loupi tah in kahinkho a kamu kha lou. Police ho in jong lhahna, ahilouleh salute pehna anei uvin ahile, amaho chunga jong kipa thu kasei. Chuteng le, ka inneipo hin, adam sunga, khosung hihen lang, houbung hihen lang, aloi apai, angai hihen lang, atohkhompi hihen lang. Mun chom chom a, seikhel, bolkhel, ngaidam theilou ding tabang hijongle, anei kha ahile, ngaidam kathum peh e. Naboncha chung uva kakipah e, chan chu kachai tange. Kei jong, isei thei hijongle, tuni kachapa chunga hi, houlimna hi, achaina jong hitan tin. Kipa ni, nop ni, loupi ni hile, thusei kasah hi nom ding ahi. Mitin khu hin, lungdon lunglhum ni ahin, thusei kasah jong ha, kasa mama jin ahi. Ipi chu te jongle, tuna thipa hi, mi kimkhat dinga chu apu hintin, kimkhat dinga acha, kimkhat dinga anao, asopi, u anao hintin. Ama ngailutna jal a mun chom mun chom a hung kikhom, hung kalsong, nu le pa te, sopi u le nao. Phat man tamtah te ho, nan le lhau va. Hilai a i chapa u, i naopa u, u dinga nang kalson chung chu na va hin. Amimal chen limna le salam na kibol ding jong le. Insung mite hina dia lin ngailutna salam kahin bol uve. Tuchung thilsoh hi mi chunga tung umna jong idei lou, manga matda jong idei pha lou. Imang hitave le iti lai na. Hang sang san nama jong leu lang. Jani akisuhkhah na mun, duty pu na mun a, akisuhkhah a pat a, atohkhompi aloi gol. Hiti tamai le, ahin boipi uva. Chubana lampi sunga lamkai, achom chom KKL hin, JPO hin, ITLF ho hin, Women Wing hin, boina thei chana ahin boipi uva, chulai a in lum a tuni chan geiya, buidoh thei ding le lhadoh thei dinga ahin tah jeh uvin. Natoh phatna chung ho jouse uva hin, insung mite ho in seijou lou kipa thu kahin phong uvin. Natoh phatna ho hi, napanlahna ho hi, keiho insung mite ho in nale jou hih jongleu, Pathen in asang a atamjo in phatthei naboh tauhen lang. Tunung teng jongle, kisang a phajo le hoijo a panla cheh dingin Pathen in phatthei boh tauhen ti chu kataona nom hihen lang. Tu chunga i chapa u naopa u program a chun, ahinkho thusim themkhat akisunna chun, Thinglal le pi a pi ti le ha. Ama hi, ahung penna hi S Mongyang, Sijang Mongyang kiti, kumuna chu ahung peng ahi. Phat chomkhat jou hin, ka u Lenpen kiti tale ka u Yangpao hin. Tua achennau, mama dinga pute, insung jang, pu koma kon, lampi neo khat alai. Tua hu hung chem chu. Tua hung chennau ahin. Ama kon sei ta ma bang. Anu le apa te ho chu le lam khat na chu. Ahin pu jong na sing ta mai. Lam nga ding pa. Anu soi ding pa, a u pa jong hi, phat lou chan tah le na mu lou ta. Hia chu ama chu, hia ka jouse hi ama khut a hi kinga. Insung thil hen lang, khosung thil hen lang, hia ka hi jong le. Ama khut a hi kinga ahitai. Tua aman hitia ahin dalhah jeng u hi. Khosung langa, hia dinga jong, insunga dinga jong. Te son ko khu su bin kibang kiti mai jeng ahi. Da ka sama ma jeng. Hichu, ahinkho chungchang chu lou, ahin ga hi chet nom hi la. Ama hi, program a imu ma bang uvin. Duty atohna mun a hi, kitahna neitah a, atom mi khat nahi ding. Insung kin le dong ipi um jongle, ka duty a kho e, ka hithei lou ding ahi, ti hi. Ama hin, insung lang thil neocha cha ho sang hin. A duty lang joh hi, ana po sa in tia hin. Jan hi mas, jan tu lha kum, tu lha bul tarik 1 ni jong insunga kin neocha khat kanei uve. Hiche hi ka kou le ahung in. Me kihon chu khatvei mai mai chu ahung choh in. Hung kihung a hung kihung tabang lah le tin. Me kihon chu khatvei mai mai hung choh in. Ka loi ho in, duty ding in kon uvin kei ka jao thei kit lou ding ahi pa. Nu mo na sa hi na tin. Ei da. Chu insunga dinga ka kimu nau, ka kimu nau, ka keu nau. Ato, achaina, ahi tamai dan ana lam e. Ama hi, ajeh uva isei ma bang uvin. Di Moirang a posting umna hin. Thilou mai mai in. Ama lamkaina kiti tale, agari in ni jan lam pa hi ahin thai doh. Agari jong ahin jet set diu. Kei jong na kei ba poi, ajing atha jin. Ka het doh doh hin, kan dar sin. Kang kan na ba kai le. Ana kitha sin man. Ka nu ka pa mo tam ka na ti lai jin. Tin, ana kitha sin man mo ka sa jin. Ei, pi tu te jong le, achua bon. Khatvei, ana pel doh hi te le. Tu chunga i chan gei an tu kha pa hi, Pathen lai chan ti da ha, ahilou le. Avang chu chung chunga chu, i ti diu ta mai ham. Ajing ta in. Thi nai te jong le, alang khat a sei dingin, tu chunga i sopi pau, i chapau, i naopau hi. Ana sei ma bang uvin thi manpha, thi hi, ti hi, i mu soh kei uvin. Thi jong le mi kimkhat, alungphong ding um louva. Akisuh phat na maha. Dou la la peng peng a panpi ding ngaicha a. Peng peng a thina toh loi jong um in. Ama hi. Avangphat ti le ha. Anat, akisuh kha na pa hi, anat cha jong hi. Athi lam cha jong athei lou ding hi. Hichun, hitobang chan geiya, nampi ngailutna jal a, pan ahin la a, nampi ngailutna jal a, ahin khu ahin phalna chungchang ahin, insung mite hon jong, ama jal hin, kakithangatpi uvin, kakipapi uvin, nampi dinga thi hi tin, kakithangatpi te ahin. Nampi ten jong, kakithangatpi, ngai ding katah. Hichun tuni hin, kipa thu sei ding tampi um in. ITLF ho hin, JPU ho hin, KKL ho hin, ahilou le CSO ho hin. In chan chevin, min pha lou hi jong le. Atoh phatna chung chung uva hin, kipa thu avel in kan sei kit in. Chubana, chilai, achen jol a, chi kotol a, VA te in, village in, than mun ding, ijakai a kilem tup tah nei gon ti uva, kivui doh thei ding na chung uva kipa thu kan sei u. Chule, houbung mite hon jong, program, asin kei cha nei sempi u chun, achung kei uva kipa thu kahin phong in, seikhel, seival, amkha le kingaidam u tiuvin. Insung mi hina jol a ka seina chu chan chun tin tuin, insung miten jong ngailut thilpeh ti ding ham ahilou le, thil neocha khat kanei nom uvin. Chu benu le bepa lamkaina in thilpehna neo khat nei uving kating. Hichu keiho insung mite ho aban asei nom um le la hintin asei nom um lou le chan chun tan. Tuni kho, lunglen ni, kami hijongle, mipi hijat le, sopi u le naote ho, umpi uva, hiche kimon kho. Nei hung lhah thei pi jal uvin, amasapen in, Pathen hung le amaho chunga kipa thu kahin phong e. Jongle, kaneopa un jong, sei ding jouse jong ahin sei tan, tua hi. Chapang cha kahi in, mipi lah a jong, khojei kha jong kahi ngai poi, japi lah a jong, ding kha jong kahi ngai poi, kasei khel, kabol khel, ahung um kha jongle, min hethem in tia chu, kahung sei masat ahi in, jongle. Tu jingpi in, pute in, sakiang nahung khai uvin, insung mite. Kalunggim nau, ahilou le, kabol ding katoh ding ho jouse ho jong. Akeh khat pi, pute in, nei hung suhlhah pi u ahi in. Kakipah lheh uve. Pute chunga jong, kipa thu kahin phong in, jongle, tuni a. Ikin man diu a, ahilou le, ilhahdoh diu pa, program eihin neipi diu pa, kin thempu pa chunga jong, kakipana kahin phong in, jongle. Imacha hi jongle, pute ahi in, kin thempu ho ahi in. Insung mite in, kipa thilpeh, ahilou le, thil neocha khat, bolpeh nom kanei jeh uva chu, khat kahin lah u hin, tu hin, Sopitenu le inneipi hung ding hen lang, in thempu ding thil khat la bon ding chi hi hung pel le kan kisei. Chule, tuni i kin gon u alolhin theisah tu hi pute ahi in, pute in. Tuni a i lhadoh diu pa hi na vui thei lou diu ahi ati a le, eiho in tha le jung ahilou le, eiho hatna vang, ahilou le, eiho seitheina vang a i lhadoh uva i vuidoh thei diu lampi um poi, eiho custom dungjuiyin. Jongle pute in, ka tupau hi na lhadoh thei diu ahitai, na vui thei diu ahitai, tin sakeng ahung khai uvin. Ahile, dan dungjui lou le custom dungjui a chu, keihon jong pute koma ipi neo khat ka le nom in chuchu. Pute, tu jingkah a sakeng khai a hung pa chu, ahi hung dingdoh peh u hen lang, keihon jong ka pe thei kham u, avu umba jong ka bol jou pouve, jongle pute in jong kingailut le kilungsetna jal a eihung sanpeh diuvin ka ti e. Hiche hi, na tupa u mel a na kichen uva, insung mite in ka bol thei sun u, na tupa mel a na kichen jing ding uvin, hiche hi toh ka hin pe uve. Inneite ahilou le insung langa pat in, keiho phat hi hichan ahitai. Tuin, conductor pa in aban nei hin sanpeh tauve. Tuni hi thu chang khat beh ka sei lou ahile, kei a dinga ti da ha. Ka pau thin jong ka houlim thei pon. Ahile, ka chapa, ka upa chapa thin la ka houlim pon. Ka unu thin jong ka houlim pon. Ka upau thi in jong kei ka jao thei pon. Ka damlou jeh in ka jao thei pon. Nopmo ka sa in ka che thei pon. Ahile, cha hi kichai deh tan tile tunin ka chapa mama ahin ko. Ngaidam lang. Ama chunga hi kingam jing kahi ven. Kei hi ka insung uva dinga alhasam pen ahilou le, imacha ahilou. Thusei jong ka thei pon. Ka neipu thin jong thu chang khat jong ka sei kha pon. Thusei jong tah vang kana het lou hi. Hitabanga chu ana mol kahi in. Thuseina kiti mong mong a hi kana jao kha lou, kana sei kha lou hi. Tu chunga hi ka insung uva dinga ipi ti da, ka upau la bei ta, ka unu la um talou, ka pau la bei ta, ka chapau tahpen pa, ka upa chapa la bei ta. Tama seh seh aneo pen ama ka kingam. Kei hi anu kahi vang, anu ti ho la kei hi ka chang kahi tai. Thil jouse a hi kei hi alamkai ding le thusei ding, avaihom ding kahi in. Ahivanga kei hi imacha bol thei lou, thusei thei lou, vaihom thei lou kahi in, ka inkote hin, ka chate, ka naote ho hi ingaithem uvin. Hichan geiya hi amahon ingaithem diuva hi idoh doh uva mi su mei mei kahi in. Hia chu tuni nikho a hi ama chunga hi thusei lou ding umpoi. Hichan geiya hangsan tah a hung pan a, tu chunga thina chunga insung mite sanga mipi hon na ngailut ho hi kavet me, keiho dinga kipa thei, kipa lou thei hipoi. Ahivanga ka monu, ka naonu, ti le. Mi tin hin ka ngaito, ama chu chapang hi, thona nante, hahsa nante, jongle na ngai thim diu angai. Ama hi sun le jan in akap hin, ama kah hi ka ngaisih u hi. Mi hom chan hi ka vet na hile kei ka kipah jo. Hichan geiya mi thi a, kikap hi a, vui thei lou le, jem thei lou a, up thei lou a, mi tampi um ahi in. Alung kimu lou jong um hen. Ahivangin kachapa hung che in, kipah tah in, kipah tah in kiti le, kipana thu ahipoi. Ahivangin la, nomtah a imuna, mipi ijat jat hin i up thei jeh hin kakipah in, Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho abana kahin seinom hi, kamounu jong meithai hung hi kit tai. Ahung kimanchah ding dan hi kavet le ahahsa in. Hiho hi, hile ichate hi gollhang jou, nungah gollhang tah, kei kaji thia kachate ho nungah gollhang tah. Aneo pen jong kakiloipi thei hita. Ichan ham kum ichan jan ham khat chu kalung amo imacha kahepon, kum khat kum ni jou vang chu kalung hasa chu. Chujouse kangaito jeh le, abing ngen, abing ngen ahi. Ahivangin keiin Pathen, tu hi ipi kati ding ham. Mi koma tao jeh la kathei pon, thusei jeh la kathei pon. Ipi kati ding ham, tin. Thohhatna neipen. Pathen koma hiche jouse thohhatna hi kana thum pen. Kachate neo lai pen a thohhatna kana thum, kana thum jing. Keiin thil dang kaha thum poi, thohhatna kana ha thum. Kathum dungjuiyin Pathen in thohhatna eipen. Kachate, keihin kameithai vangin mihon isugenthei jongleu, isugenthei u kati, imusit diu va, imeithai sah u ti ding ta chu. Hichan geiya ibol uva, meithai a kahung um. Ahivanga Pathen koma kakilhan chu. Jingkah kahung vah le Pathen, kei hi iti kathoh ding ham, kachate iti katil ding ham. Kei kachate kajite thuthu a nung kahi. Kachaten kei eipui u, kajin kei eipui. Kei hi amaho noiya kon veve kahin. Hichan geiya chu hinkho namang kahin. Ahivangin Pathen in kalampi eigolpeh in, kachate jong kamisun jou tai ti ding. Lekha lang vang athem pouve. Ahivanga hichen ho hi, pasal lang ti ho hi, amaho kabel thei tan, Pathen kathangvah in. Tua hi kamounu la hi, Kim jong hi, chapang ho neocha cha ahi nalai, ama hinkho ding hi kavet le hahsa kasa e. Chapang ahiuvin, ijole hepna sa thei, hijeh chun hoilai ham khat na, itam khat hung kisim jongle khat in amusit ding. Tuma pen in hiti e, ti pa hi thutam kija ding ahi kati. Ahivanga hiti ho jouse hin hethem uva, na umna mun jouse uva hi thupi pen a kangaichat u chu, ama dinga Pathen a thohhatna, chate damsel a, achate hin semdoh theina dinga, mipi hon nabonchauva taona naman jouse le, Pathen koma taona nahin manpeh diu kadei pen tah ahi. Tuni nikho a keiman khalou pen tah jongleng, na ang uva kakhonum chu athupi pen a taona kangaichat jeh a, meithai ngen kahi tauve ka insung uva. Ahivanga Pathen in eipui jing theina diuvin nahon taona nin het chu kei din tia nakoma kahung tao e, kasei nom pen chu tan chu. Sei dinga lom tah tah sei kha lou jong um intin, ahilou jongle sei lou a, sei dinga lom lou seidoh kha jong um intin. Jouse sei dinga lom le seidoh lou um a jongle kingaidam u tiuvin. Isei khel lou jongle kingaidam u tiuvin, insung miten kaphat man nau chu chan chu tan tin. Chule kaga tepna nom khat, insung miten hung kihouto intin, akilem a le jing le hin, kosana ti khat hi nei ding katiuvin. Hijeh chun tuna hi aphat achang hi ana kilem lou jep jeh hin, achat lou le ding, ading le ding, matah um lou jeh hin, ana boi hoi diu kisa in, jing le hin, koi u le nao, tuna hung ho jouse, akoi chom tilouva, neng u kit na diuvin, Pakai min in avel in kahin them e. Chan chu tante kipah e. Sopi Onmang hi mi pamai a it tam, achunga thilpha bol nom le itna thu sei nom tamtah um jeh in, phat ina pe kit diu hintin. Tuin Hmar Student Association ho phat ina pe u hitin, amaho hi ITLF in hin jui pei le phante. Hmar Student Association ho phat na piu tin, abana hin jui pei dingin ITLF ho good sign um dingin kitem uve. Hun in mi pek a, masan lom thu ka hril a. Vawisun hin Pa Onkhomang hi Hmar Student Association hai chun kan inpam ji le kan sun ji suklang nei Hmar Thangsu pun inkhum kan nuam a. Chu hun chu hmang kan ta chun kan hun kan hmang zo ding a nih. Tunina i suahpi pau Pa Mang, Mamang Leichio. Ama hi ei mihingte gel dan a, a hun loupi khat a, ta le naute etkol hijat pi a ngai lai tak a, i gam, i nam, i humna lam a, gam le nam humbitna dia a hinna a hon lat khiak tak hi ITLF te na, na takin kisun a, pamai kisa a, hilele ahi didan tuan kithei lou, alo didan tuan le kithei lou ahi chiangin a, pamai sa pen ma, i pen ma, ngailu takpi ka hiu chih ka phuan khiatna ding un a, i nam puan khat a luang damsa ka khuh nuam a, pai dia hong kisa ka hiu a, a lawmte, ITLF a hong khuante, ama hong pai leu, a luang thuamna kon nei diu a, ka hun u a zo ka hi ngal mai diu. Lathah number 22, a lhanoi dailim nom a ti hi dintum in ana sa utin, hiche i sah chai chai u le kin thempu in aphat ahin kidoh a, thanmun a avui limna chan gei a ama khut a ina pe diu hitante. Tuin lathah number 22 chu dinmun in ana sa utin. Phat tamte, kicholdo tante. Phat tamte, kicholdo tante. Amavang tonsot hinna amu ding ule. Amavang tonsot hinna amu ding ule. Kipah tauvinte. Kipah tauvinte. Cheng unte, cheng den tauvinte. Cheng unte, cheng den tauvinte. Lungsetna Pakai vahcha jui. Lungsetna Pakai vahcha jui. Atonsot hin hal jing tauvinte. Atonsot hin hal jing tauvinte. Alhanoi dailim nom a chu. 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 Gentheina jouse bei ta ding. Gentheina jouse bei ta ding. Hinna tuikhuh a kithil unte. Hinna tuikhuh a kisil unte. U bang sangin bang jo uvinte. U bang sangin bang jo uvinte. Pi hijongle, jeh na vei a u le nao, gol le pai te ho, na gotchu nau le na tongmai na jal uvin, na chung cheh uva kipa thu ka seiyin, Pathen loupi ka thangvah ahi. Chule muntina tohkhompi gol le pai te ho jouse jong Pathen mina ngailutna nei tah a, gol le dai kicha lou hel a, boina imacha kicha lou hel a, na phat tampi tah u nan lhei ong uva, chulai muna hi Pakai jal a ngailutna, vetsahna a, i sopiu Onkhomang chunga hitobang nahung jeh un, nachung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin sei ahi. In muna thilong lhadohna sim ding Bible chang hi tampi jong sim thei ahi nan. Ahinla, New Testament, Old Testament i nei u ahi ma bang chun khat khat a hin simdoh leng kanom in. Akhatna in, Khatna Thessalonica bung 4 chang 16, 17 hin sim ing ting. Anina in Genesis bung 3 chang 19 hin sim ing kating, tia chu banban a ichal diu ahi. Khatna Thessalonica i ponlhah ma bang uvin, bung 4 chang 16, 17. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva i um dingu ahi. Chule chutia chu imatih chana Pakai toh i umkhom jing dingu ahi. Semtilbu bung 3 chang 9 na. Semtilbu bung 3 chang 19 joh. Leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namaiya ulsa longlong a an neh nakihol a naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivui bou nahi, leivui nale suh kit ding ahi, ati. Pathen in athu simnau phatthei eiboh peh tauvin tin. I sopi Onkhomang hi nasoh kei uvin, ngailutna le khohsahna neitah in, thusei lasa hon jong phat nahin mangtup chetchet uvin, chuteng le insung lam, ahung vaikon lam ho jousen jong phat kitup tah a, ngailutna neitah a, hitobanga pan ilah jal un, avelin nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Sopi Onkhomang hi ahinkho hi sao henlang, ei umpipi jeng uleh ti chu kei jong kanom e. Houbung te nopna jong ahin, insung mite nopna jong hi dingin katahsan in ahi. Ahi chu, ama hi thilpha bol chimlou ahi. Ami ngailut, anukhah pen tin ham chu ihet jing diuva. Hichea um relief camp a jong sa sel som acholon in, ajinu toh ngailutna neitah in, hitichun relief camp a um ho anvahna anei lhon e ti chu ahinkho thusim a kona igeldoh uva, ijah khom diuva kaga seidoh hintin. Chule tuni thivuina program a galut taleu hen. Ahi chu Pathen thusah dungjuiyin, mithi le mihing umkhom theilou ahi bangin, sopi Onkhomang nang hi, hiche inlum a kon hin lhanmun lama din, keima Pakai lhacha Reverend N Haopao Haokip in, apa, acha, chule Lhagao Theng minin kahin lhadoh tai. Chule mitmu theilou, lhagao gilou in, inmun hihen, kholai le lhanmun hijongle, numei chapang, pilhing, nu le pa, pi le pu le u le naote ho kichat theina a, ama mina kile ma, umchan phalou nahin bol kit talou diuvin jong, Pakai lhacha Reverend M Haopao Haokip in gahchahna kahin koi tan ahi. Tun, athilong chu Gollhang hon sasah thei dan dan in sasah uvin lang. Lungset le khotona dimset, hepina bulhingsetna, achate ho lainat jing hing jing ka Pathen in, nei lungset nau gel tah jal in, thi le man hijongle, Pakai Pathen, in mun kilhut lou tampi aum in, mipin ngailutna nei tah a ki-op thei lou aum in, ju le van Pakai akai thang a, Pakai Pathen gamnoi a, hepa go le ra in ate thang tampi lah a, hiti hin ka sopi pau hi, keihon ka ngailut sang in nangman na ngailu in, in mun a kona hung seilen ahi ma bang in, ahinkho jong in mun a Pakai Pathen hiti hin, akhum khana abol thei in, ka kipapi uvin na min theng loupi ka thangvah uvin ahi. Tuni a kona hi, in mun a kona lhan mun lam ka hin jotpi diu ahi tan, hiche a hin, Pa Pathen in na Lhagao Theng nei lhat khompi uvin lang, adam lai a, insunga, khosunga, gamsunga, society sunga, kipah thanom tah a, alen khompi banga, Pakai Pathen in Lhagao a, kicheh tah a nei umpi uva, lungmonna lhingsel a Pakai Pathen lhan mun a ka koidoh chan gei uva nei umpi diuvin tin ka taovin ahi. Ka kipat uva pat a, alai atopna chan gei, ka program u nei jopi bang un, tun jong Pakai Pathen nei voppi jing un tin panpina ngaicha in, ka hinkho le ka lhagao ka phatna phat thisan lhangdoh in, thisan theng a hung lhatdoh hatchungnung Jesu Christa min ka tao khom un ahi. Hello. Phone khat akita ngai. Jerusalem, keima Pathen loupina dingin Bible chang hin simdoh inge kate. Khatna Korinthi mite henga Paul lekhathot bung 15 sung hin sim inge kate. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi, monmang thei hin monmang thei lou alo poi tia kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu thai khat sunga mitphat kal louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding chule athi ho chu monmang thei louva kaithouva um ding. Chule eiho a ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidenna chu hoiham? Thina midenna chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla, i Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi in um hen. Hijeh chun sopi deitahte, dettah in suhlong hoi hilou helin pangun, gunchu tah in Pakai natong jingun. Natoh gimnau chu Pakai a moh ahipoi ti naheuve. Amaho chu chamna a lut jo ahin, amaho chu ajalkhun uva kicholdo ahitauve. Achondih nauva lamjot jing ho chu. Pathen in isimdoh u ibonchauva din phatthei eiboh peh tauhen. Pakai amithengte pui dia ahung kit kah a din, hiche thanmun a hin keima Pakai lhacha Reverend M Haopao Haokip in apa, acha chule Lhagao Theng minin kavui tan ahi. Mipi ho jousen song khat khat ni le, apa, acha chule Lhagao Theng minin kavui tan ahi. Hitabanga ikin ho chalhahpi thei a um hi nangho jeh ahin, hijeh chun ikhosung u nopna le ihoubung sung u navahna le hitabang kin le dong boina um phat le gollhang ho phal tah a hitabanga ngailutna nei tah a pan nalah ho chunga hin avel avel in kipa thu kahin sei ahi. Tun houbung la number 124 chu moment ana sao hite. Godoh ahile na. Ahile, keiman taona hin mang inge kating, gollhang hon avuilemna kin chu hin la uvin lang, gola mei te kai jeh in, tichun, kimangcha u ta, taona hin mang inge. Ngailutna chamkima eingailu a, thisan mantam tah eilhatdoh uva, hingjing Pakai le ka Pathen, neingailutnau gel tah jal in, Pakai hiche lhanmol a, sopi Onkhomang hi, Pakai nangma phasah dungjuiyin, program abanban in kachalpi uvin, tun, Pakai Pathen athilong koidohna lhanmun chan gei hi, kahin lhut thei tauvin, kakipah in namin theng loupi kathangvah e. Pakai, hiche lhanmun kilom tah a, pan hin la a, hin lai a, gollhang ho jeh hin jong, kipa thu seina min theng loupi ka thangvah e. Amaho jong atoh phatna dungjui cheh uvin, amaho chang cheh hihen, a insung chang, a insung cheh u jongle phatthei boh in tin kahin taopin ahi. Jet le vei a angailu u le nao te ho jouse jong Pakai Pathen achan cheh uvin phatthei hin boh in tin ka taovin ahi. Anun jong, apan jong, chule a inneipin jong, tuni a hi sopi Onmang hi ka mitmu tah a, ka melhet tah a, keiho sanga thi masa ahi dungjuiya, hitabanga sunglum tah a ka chun uva, lhanmol a Pastor pa hetpina a, Pathen mina ka koi e tia, lungmonna le kipana anei joh uva, lhamonna in Lhagao Thenga hin umpi dingin toh kahin taopin ahi. Tunin hiche kin ka bolnauva nangma in nei umpi uvin, gol le dai nei venpi uvin, chukit le boina hahsatna tampi tah nei venpi uvin, chukit le Pakai Pathen, u le nao gollhang ho le Pakai mipi hon ngailutna neitah in Pakai, abol ding, atoh ding, asei ding dol ho abancha ahin kitoh lhah jal un ka kipana min theng loupi kahin thangvah in ahi. Hitabanga Pakai Pathen ka kimanchah nauva nangma in nei panpi ti ka hen. Hichun na min theng loupi ka thangvah uvin ahi. Hiti na chungchanga nangma hung kichoi an dingin, Pakai hiche ka thi vuinauva nangma na loupina a Pakai Pathen pan nin lahpeh diuvin. Keima, Pakai lhacha Reverend M Haopao Haokip in, apa, acha, chule Lhagao Theng minin vuilimna ka nei tan ahi. Amen. Tun gollhang hon. Pasal e kati e. Ani ka pa na mun la pasal ne na ti. Ka pasal ti le ka ma e ka pi la ka natoh na mun a ka thi di na mo ti bang ka ngai. Lang ma ka mun ka ning ki halin. Ei, ka chi kit a ngai tai ti bang. Chomcha khat phat ka mong le in ka hung phang le. I pi la um lou ti chom phat na. Tu chung gal te dia, chung gal um lai ta chu nao ka nei lou ka um den le. Kha khat ka che lou chu. Ipi ham, Jonah Nineveh kho ka Pathen thusei dinga sol, Tarsis langa jam dan ka hung kigel ta. Kei jeh a hi, Lai a lel diu tai gal ka tia, meichang la chu ka chi jeng chu. Ka area ten na ngai lou se, ka pa son no la ko ma nen da thai ti. Ka sei nom chu ahi pon, ahinla tunia ama jong hi. Aha e ina um ta la ti nom mai thei chu na. Hitabang meichang la, na service nga tan na, mihem khat chu i lunggel e. Ahinla ama in, ana kula chu, Pathen tahsan pum la Pathen hatna song pum a chu. Leiset tahsa government service, Pathen phattheina bohna muna chu aman a fulfill e tan tuni. Leiset kholjin a chana chai hin, ka naovin jong lhaset muisetna itobang gel long le, Pathen program hi min ti complain thei lou. Hia chu insung mi na ngai u ding, ahung jouse jong Pathen ka thangvah in a. Aphat a timing chu ka het lou ding, thangvah ka hung vai ding, abuina chun ka hung hi jong le, program khat chu ka lap tapon. Jongle tuni nikhon ka ngaito ahile, mi thusei la sang hin het lou mai thei hin. Koi hi jong het lou mai thei na lungjing ding ahi, nom ahi poi. Ahinla tunin Pathen thutep guilhung ahi toh kikhen a. Maban ding pa joh igel a, adammo lai a jen thei hile ti ahin. Jen thei vang la ong kho, jen thei lou ngamin thilha kiti kit le chu min hi da ngo ki um dan chu. Aman na ngailu in na lungset in chate naote na vetkol ding a deisah jeh in Pathen in ama direct sut na la ti pa na gel. Tunin damtah nang la service he, na in, na hi, na lou, na kona chi mai thei. Tuna chan nong chu mihem in. Chot koma thema chot ne pa lou na ti. Maha chunga maha um be ti pa um lou ana tu aina. Hijongle, kun nu masa dan. Nu min lang, Pathen bel in lang, Pathen toh hitin, mabana na hin khuding le, cha le naote ka tute hin khuding hin, insung miten kisin. Kigel khom intin, nang chu naote iti school kai am kai ham ti pa na ve na, ni achau na ve pia hin adang ha gel lang. Tunin, na in neipu Pathen dalha, na in neipa Pathen hung pang intin, na sutol a sam he jong le vang, ha ngol he jong le vang. Teng dan mama jon te hi na nung sam hi ani ni ahi. Na ol mo lou ding ahi. Chu chaina ka si lang, na khat kin hung ka te. Ngailutna le lungset le khutu le jangaina a dimset ka Pa ka Pathen u. Tunin, tahsa ka gel lou Pakai vangse ka kisauvin, avangse penpen nung, ka naonu in kigel mai thei ahi. Ahinla Pakai nangman tunia hi atoh mun nangin phattheina bohna muna, gal jou thei a, hiche lhaitetna muna chu Pakai jona napeh tah jeh in namin ka thangvah in ahi. Pakai hichan gei hi atoh khompi adang ho, koitobang chu overdose a thi jong tamtah um mai thei inte. Akikhai leng um inte. Duhdah lou tah thi jong um inte, amavang je nei tah na thisah tah jeh in, nangma gon ahi jeh in namin ka thangvah uvin ahi. Ama jong Pakai, ka tu ka chate ho hin ka sopinu hin nangin umpi in lang. Adalha insung mite sese jong Pakai nangman umpi in, lungmonna Pathen nangma nahin tuni a in neipu a pang in lang achate a dinga apa uva nangma hung panga, ahahsatnau, dammona thei le, sum le pai, neh le chah hijongle Pakai hahsa jouse a nangma online hung sudim dingin tunin na phattheina ka thum in ahi. Na cha le Samlhinglal kahi tunin Pakai angailu jouse jal namin ka thangvah kit in ahi. Tunin Mamang kin a hung kimang jouse nangin phatthei boh a, damsel a hin mun pui hung soh kei ding na koma ka taopeh kit in ahi. Loupina jouse nangma hung changin, nangma panpina bou ka ngaichauvin, mihem a ka kingai ji teng lou Pakai ka lhasetna diu ka muiset diu tamin, nanga kingai lou Pakai ka mukha diu na gel jing jeh in, nanga kingai jing thei dingin, ka sopinu jong nangin gong jing din na koma ka taovin ahi. Loupina jouse nangma hung changin, kin ijakai nei chaisah uva, in nei puilhung uva, damsel a kimukhom kitna, khat le khat kilhamon tah tou thei a nei koi kipa thu seiyin, ei ngailu pen ka Pakai Jesu Christa min pan na koma kahung taovin ahi. a.